Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥessiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Akken i heddreɣ tameddit-agi, ttxemmimeɣ fell-awen dinna deg tmurt n Leqbayel. Imken illa uzɣal ameqqran, imken ikkat fell-awen ujegwani s lqewwa, tettnazaɛem deg lḥamu-ines. Tura kan i teččam imensi, ur telluẓem ara. Tufam seksu iqwa bezzaf, teǧǧam-t, teččam kra n ddellaɛ, kra n tiẓurin, d aya. Lameɛna, teswam tabuqalt deg waman isemmaḍen deg lɛinṣer. Mazal teffudem, tebɣam ad ternum. Dɣa teffɣem ɣer berra, ɛlaxaṭer deg uxxam tkufrem. Teqqimem seddaw tneqlet neɣ tajnant-nwen deg ufrag, ilemẓiyen ruḥen nnig taddart ad afen azru ameqqran, dɣa ad nnejmaɛen ad ḥessisen i nnuba-agi s teqbaylit, ad buḥren cwiya deg yiziri seddaw itran deg yigenni. Mačči akkagi i yella lḥal ɣur-wen tameddit-agi? Anebdu d lweqt imi istufa bunadem. Ilemẓiyen ǧǧan i kra lweqt leqraya-nsen. Wid yesɛan tmurt stufan ɛlaxaṭer xussen waman, qquren tibḥirin, akal iqqur, ur zmiren ara ad t-kerzen. Iḥma lḥal bezzaf i lxedma iẓẓayen deg uzɣal. Daymi bunadem yestufa ad iqqim deg lweqt-agi, ad imeyyez iberdan n ddunit, ad imeyyez iman-is zdat Ṛebbi. Tura leḥbab, meyyzet awal-agi. Win yufan aḥbib n ṣṣeḥ, yufa tajuhert n ssuma tameqqrant. Sidna Sliman deg Lemtul, ismektay-aɣ-d win ittaken lhedyat, medden akk d iḥbiben-is. Win yesɛan aṭas imdukal, yesɛa-ten i lexṣara. Lameɛna aḥbib n ṣṣeḥ ittḥemmil di lkul lweqt. Ḥessiset i tamacahut-agi Leqbayel. Illa yiwen ilemẓi, yenna-yas i baba-s: "A baba, sɛiɣ aṭas n leḥbab, ur ttagadeɣ acemma, ɛlaxaṭer win i t-yesɛan deg udrar ur ittagad ara azɣar." Baba-s yenna-yas: "A mmi, ur sɛiɣ ara aṭas n leḥbab, yernu wissen wigi ɣef aydeg i tettekleḍ, ma d leḥbab deg wul neɣ d wid deg yiles. Jerreb-iten yiwen yiwen." Aqcic yenna-yas: "Amek ara t-jerrbeɣ a baba?" Baba-s yenna-yas: "Tameddit-agi ad nezlu ikerri, ad nerr amesluḥ-is ɣer tkana, ad t-nɣumm s liẓar, ad truḥeḍ ɣer imdukal-ik, ad sen-tiniḍ nɣiɣ argaz, ffɣeɣ-t sufella tkana. Ad teddum yid-i ad t-neḍlem?" Iruḥ yenna-yasen i yimdukal-is: "Xedmeɣ lmujrima tameqqrant ass-agi." Wiyiḍ nnan-as: "Acu?" "Nɣiɣ yiwen urgaz, ffreɣ-t deg uxxam. Iyyaw ad ken-ihdu Rebbi, ad teddum yid-i ad t-nemḍel s tuffra deg yiḍ-agi." Widak smeqqaren, ugaden, ugin ad t-ɛawnen. Aqcic mi d-yewweḍ ɣer baba-s yenna-yas: "Xedɛen-iyi leḥbab-iw, ugin ad d-asen." Baba-s yenna-yas: "A mmi, sɛiɣ yiwen uḥbib kan n ṣṣeḥ. Ruḥ ɣur-s, in-as ad d-yas." Iruḥ isawel-as i uḥbib n baba-s, yusa-d. Mi d-yewweḍ s axxam, baba-s yenna-yas: "Nesɛa dagi yiwen urgaz, nenɣa-t. Ma yaɣ-tɛawneḍ i temḍelt-is?" Aḥbib-nni iqbel s lefraḥ, yenna-yas: "Anida yella? Ad t-awiɣ nekkini s iman-iw, ad s-ɣzeɣ, ad t-meḍleɣ." Ulin i tlata ɣer tkana, kksen liẓar, ufan amesluḥ ikerri. Aqcic iṭaleb ssmaḥ deg baba-s, yenna-yas: "Ɣur-k lḥeqq a baba, ṭaqa leḥbab d acṭal." D ṣṣeḥ ayen i d-yenna Sidna Sliman: "Ur ttaǧǧat ara, ur ttaǧǧa ara aḥbib-ik, wala aḥbib n baba-k. Ur keččem ara s axxam n gma-k, ass n ccedda-k. Yif lxir lǧar iqerben wala gma-k ibeɛden." Yif xir lǧar iqerben wala gma-k ibeɛden. Win yesɛan aṭas imdukal yesɛa-ten i lexṣara-s, lameɛna ila weḥbib xir n gma-s n bunadem. Anwa d aḥbib-agi ma mačči d Ṛebbi? Leḥbab n ddunit tzemreḍ ad ten-tesɛuḍ s iṣurdiyen, yeɛni akken i nesla yagi, win yettaken lhedyat, medden akk d iḥbiben-is. Aḥbib n ṣṣeḥ, ɣef i tzemreḍ ad tettekleḍ deg lweqt ujerreb, yeswa akter n cci merra n ddunit. Tzemreḍ ad tettekleḍ fell-as di tawant ama deg ccer, deg lweqt n lxuf ama deg lweqt n lefraḥ. Sidna Ibrahim zik ittusemma d aḥbib n Ṛebbi, ɛlaxaṭer idda netta d Ṛebbi, yuɣ awal-is, itbeɛ abrid i ihegga Ṛebbi fell-as. Ulamma tikwal ur yefhim ara swaswa acu i yellan zdat-s. Ittkel ɣef Ṛebbi di kulci, yesɛa laman ameqqran, daymi i t-isemma Ṛebbi d aḥbib-is. Ḥesset imeslayen-agi n Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s mi yella deg ddunit. Kunwi d imdukal-iw ma txedmem irkul ayen i ken-umreɣ. Sya ɣer zdat ur awen-ttsemmiɣ ara ixeddamen, alaxaṭer axeddam ur yessin ara ayen ixeddem sidi-s. Lameɛna semmaɣ-awen d imdukal-iw, alaxaṭer sɛelmeɣ-awen irkul ayen sliɣ ɣer Baba. Mačči d kunwi i yi-xtaren, lameɛna d nekkini i ken-xtareɣ, i ken-yessersen, iwakken ad truḥem ad tarum lfakya, lfakya-nwen ad tdum. Ddurt iɛeddan nḥebbir cwiya ɣef lfakya yettilin deg lweqt-agi deg unebdu. Acḥal ay ɛziz lfakya taẓidant i win iffuden, i win iɛeyyan. Lfakya lɛali tessefraḥ ul n bunadem. Akkagini ma nettarra lfakya lɛali deg tikli-nneɣ deg ddunit, nessefraḥ ul n Ṛebbi. Akkagini ara nettusemmi d leḥbab-is. Ila weḥbib xir n gma n bunadem. Sidna Ɛisa yenna-d ula yiwen ur yesɛi lmaḥibba meqqret ɣef tin n win iseblen tudert-is ɣef imdukal-is. Belḥara ad imet walbeɛḍ ɣef yiwen uḥeqqi, imken ad imet walbeɛḍ ɣef bab lxir. Lameɛna Ṛebbi yesseḍher lmaḥibba-ines fell-aɣ, imi i aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Ataya aḥbib ilan axir n leḥbab n ddunit i aɣ-ixedɛen tikwal deg lweqt n lxuf. Sidna Ɛisa d win isellmen iman-is i lmut iwakken ad aɣ-isellek seg lmut ilan d lijar n ddnub. Nuklal merra lmut-agi, imi nella merra d imednuben. Lameɛna Ṛebbi isseḍher lmaḥibba-s fell-aɣ, imi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ɣer ddunit, iwakken ad nidir yis. Ittwakteb deg tagi ay tella lmaḥibba, mačči imi nḥemmel Ṛebbi, lameɛna imi i aɣ-d-iḥemmel, iceggeɛ Mmi-s, yeɛni win ilan di ṣṣifa Ṛebbi, iceggeɛ-it am timezliwt, lexlaṣ i ddnubat-nneɣ. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen, win i d-yusan ɣer dagi aɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula d yiwen. Imi nella irkul d imednuben, nɣaḍ-it, nɣaḍ-it, iǧǧa lɛaḍima-s deg ddunit iban, aɣ-iɣit, aɣ-iɣit. Ɣef-ik ad yumen nila lɛafu, s laman kan, s laman kan, ula d lɛafiya d lefraḥ d usteɛfu, s laman kan, s laman kan. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan, ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Kunwi ḥessisen tameddit-agi, tesɛam leḥbab? Amek llan leḥbab-nni? Nezmer ad nesɛu leḥbab i aɣ-ittɛawanen deg ubrid n Ṛebbi, lameɛna llan wiyaḍ i aɣ-ijebden ɣer texṣart. Ittwakteb, ur teɛlimem ara lmaḥibba n ddunit d taɛdawt n Ṛebbi? Imi win ibɣan ad yili d aḥbib n ddunit, yettarra iman-is d aɛdaw n Ṛebbi. Ṛebbi yumer-aɣ, ur ttḥemmilet ara ddunit wala leḥwayeǧ yellan di ddunit. Ma iḥemmel walbeɛḍ ddunit, lmaḥibba n Ṛebbi ur yelli ara deg-s. Imi ayen akk yellan di ddunit, ccehwat n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux n temɛict, ur d-ikka ara seg Ṛebbi-nneɣ, lameɛna ikka-d seg ddunit. Ddunit tettɛedday, wala d ccehwat-is, lameɛna win ixeddmen lebɣi n Ṛebbi, izdeɣ dayem. Mmektint-d Sidna Ibrahim, yumen s Ṛebbi, ayagi ittwaḥseb-as d lḥeqq, ittusemma d aḥbib n Ṛebbi. Ulac ayen iɛzizen deg ddunit am aḥbib n ṣṣeḥ. Anwa d aḥbib n ṣṣeḥ ma mačči d Ṛebbi iman-is, lakked win i d-iceggeɛ ad isebbel iman-is ɣef ddnubat-nneɣ, iwakken ad aɣ-isellek seg yir lqurn-agi s lebɣi n Ṛebbi. win i aɣ-d-iqqaren: "Kunwi d imdukal-iw ma txeddmem ayen irkul ɣef i ken-umreɣ", yeɛni Sidna Ɛisa. Qrib ad d-yuɣal ɣer ddunit-agi. Lḥemdullah, lḥemdullah, ad yerfed lmumnin syagi. Lḥemdullah, lḥemdullah. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan, ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Ḥsiset i ṣṣut n lḥuriya ara itebɛen nnuba-agi, iḍ-agi ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 12 ɣir 4 di Fransa. Ihi, ḥsiset i ṣṣut n lḥuriya, iḍ-agi, ar taswiɛt. Atan yekteb-aɣ yiwen isem-is Carni Ḥusin, d agujil, d aẓawali, lameɛna ur aɣ-d-tefkiḍ ara ladres-ik. Ihi ma tebɣiḍ akken ara awal, a sidi, ilaq ad aɣ-tceggɛeḍ tabrat s ladres-ik. Ddeqs-agi tketbeḍ, lameɛna ma ur nǧaweb ara, atan ssebba. Tura aql-aɣ leḥbab aṭas ayagi tura. Tketbem-aɣ, tceggɛem-aɣ tteswirat-nwen. Llan wid iketben aṭas, tura amzun nessen-iken mliḥ, amzun nemlil-d. Llan wid i aɣ-d-issutren tikci, lameɛna ur nezmir ara ad nceggeɛ i mkul yiwen tikci. Ad nceggeɛ kan kra n tektabin deg wawal Ṛebbi i mkul yiwen kif kif, akka ulac tismin. Tura bɣiɣ ad ken-jerrbeɣ s lfehma-nwen. Llan wid yessnen ad ketben la poésie. Ihi ceggɛet-aɣ ayen i tketbem. Imiren ad nextir gar-asen win yifen wiyeḍ, dɣa ad terbeḥem tikci. Ur ken-qqareɣ ara d acu d tikci-nni, lameɛna ad tili kra lḥaǧa lɛali. Ad nɛawed awal-nni i tketbem, la poésie-nni, ad t-nɛawed deg rradyu, beṣṣeḥ mačči bihenfi, imi nettheggi nnubat ɣer zdat. Ihi atan deg lweqt-agi nettriḥ deg les vacances, heggit kra la poésie ɣef wawal Ṛebbi, neɣ ɣef ayen nniḍen, lameɛna ur xelṭet ara politique. Uqmet kan kra yelhan, kra ɣef tmurt, kra deg wawal Ṛebbi.